كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. 11-гӀа гӀиллакх дуьйцуш, шайх Ӏабдул-Фаттахь боху: إذا دخلت بيت أخيك أو صديقك وأقعدك فيه أو أنامك فيه فلا تتفقده ببصرك تفقد الفاحص الممحص. Хьо хьайн вешин хӀусам чу ваьлча, я хьайн доттагӀчун хӀусам чу ваьлча, цо хьо цу чохь тӀаккха ваха хаийтча, я цо хьоьга цу чохь наб яйтича, хьо дӀавижийтича, буьйса йоккхуш хьо соцуш велахь, я цхьа кхин гӀуллакхана хьо цу чохь соцуш велахь, цхьа хӀума лоьхуш, хӀун далла хьоьжуш волуш волчу стага ма-дарра дӀасамахьежа боху оцу хӀусам чохь. Цхьа хӀума лоьхуш, цу чохь хӀун далла хьоьжуш верг вуй, цхьа хӀума лохуш волу, оцу чохь хӀун далла хьоьжуш, массо а хӀуманна тидам беш, тергам беш волчо санна, дӀасамахьежа боху цу чохь. БӀаьрса иштта дӀасамахьежа де боху. بل غض بصرك في أثناء قعودك أو منامك فيه. Хьо цу хӀусамехь хиъна Ӏаш волчу хенахь хуьлийла иза, я набарна хьо сецна волчу хенахь, садаӀа сецна волчу хенахь хуьлийла иза, хьайн бӀаьрса ларде боху, массо а метте чухула дӀаса ца хьежош ларде иза. قاصرا نظرك على ما تحتاج إليه فحسب. Хьайн бӀаьрса хьайна оьшуш долчу хӀуманна тӀе бен ца хьажош, хьайна оьшуш долчу хӀуманна тӀе а хьажадей, циггахь сацаде иза, циггахь кхачам хилийта цунах. КхидӀа сов ца волуш, эццехь саца а де, кхин сов дӀаса ца хьежош, хьайна оьшуш доцучу хӀуманал сов ца дохуш. ولا تفتح مغلقا من خزانة أو صندوق أو محفظة أو صرة ملفوفة. ДӀакъевлина йолу хӀума цхьа а хӀума хьа а ма яста боху оцу хӀусам чохь. Хьо висина хьо, масала, дӀавуьжуш ву хьо, я охьахиъна Ӏаш ву хьо, и хӀусамда чуьра араваллалц садоӀуш ву хьо, масала. Цу чохь дӀакъевлина йолу хӀума цхьа а хӀума хьа ма яста боху. Хуьлийла иза цхьа сейф тайпа хӀума елахь а, я цхьа яьшка елахь а, я цхьа ахча чу дуьллуш йолу и елахь а, я цхьана бехчалгаш, цхьана хӀуманца дӀакъевлина йолу хӀума елахь а, тӀаккха хьарчийна дӀакъевлина йолу хӀума елахь а, أو شيء مستور, я цхьа къайлаяьккхина йолу, тӀе хӀума а тесна, къайлаяьккхина хӀума, и хӀума хьа а эций, къайлаяьккхина йолу хӀума цу буха и хӀун ю хьажа а ма гӀерта боху. فإن هذا خلاف أدب الإسلام. Бакъдолуш и хӀума иштта дар, оьшучу а, ца оьшучу а, хьашт долчу а, доцучу а дӀасахьежар, цу чохь йолу дӀакъевлина йолу хӀума хьаястар, хьаеллар, къайлаяьккхина йолу хӀума, и хӀун ю хьежар, иза бусулба динан гӀиллакхашна дуьхьал догӀуш ду иза боху, бӀостанехьа ду иза, догӀуш дац иза, бусулба динан гӀиллакхашца догӀуш дац иза. والأمانة التي خولك بها أخوك أو محبك دخول بيته والمقام عنده. Хьо хьан вешин ву, я хьо везаш волчу, шу шина вовшашна юкъахь безам болуш волчу стага, хьо шен хӀусам чу а витина, хьо шен хӀусамехь Ӏайташ, цо хьоьга делла долу тешалла ахь дохор ду иза боху цо. Цо хьоьга делла долу тешамалла дохор ду иза боху цо. Бусулба динан гӀиллакхашна дуьхьал ду иза, хьо шен хӀусам чу а витина, цу чохь Ӏе хьуна бакъо елла, иштта хьан лерам бина волчо хьоьга, хьох теша а тешна, хьоьга делла долу тешамалла дохийна ахь галдаккхар ду иза, хьо иштта хуьлуш хилча. فاعرف لزيارتك آدابها. Цундела хаа деза хьуна, хьо хьайн бусулба ваша волчу, я хьайн гергарниг волчу, я доттагӀа волчу зерате вахара гӀиллакхаш хаа деза хьуна, довза деза хьуна уьш, лардан деза ахь уьш. واسلك لحسن المعاشرة أبوابها. Хьо цуьнца дика хилар, хьайн дика юкъаметтиг дика хилар, дика гергарло цуьнца лелора некъаш харжа боху, оцу некъаш тӀехь дӀагӀо хьо, цу некъаш тӀехь хила боху. أبوابها аьлча неӀарш бохург хуьлу иза, делахь вай маьӀна дичи цуьнан, дикаллин некъаш, юкъаметтиг дика хилар некъаш тӀехь хила веза хьо боху. تزدد عند مضيفك حبا وأدبا. Нагахь санна ахь и ши хӀума дой, и хьо зерате вахар, хьо хьошалгӀа вахар, гӀиллакхаш ахь лардахь, цуьнца дика хилар некъаш ца хьо лелаш хилахь, и некъаш хьо лардеш хилахь, и хӀуманаш хьо лардеш хилахь, хьо айхьа шелахь хьошалла деш волчун гергахь безам совбер бу хьоьгахьа болу, гӀиллакхца алсам везар ву хьо цунна. Хьоьгахь долу гӀиллакх дезар ду цунна, вуьшта хьо везар алсам дер ду цунна, нагахь санна ахь и гӀиллакхаш лардахь. والله تعالى يرعاك ويتولاك. Лекха волчу АллахӀа Ӏалаш войла хьо, хьоьца хила а хуьлийла иза АллахӀ. Лекха волчу АллахӀа Ӏалаш войла хьо, хьоьца а хуьлийла иза АллахӀ. И дика хӀума долу хӀуманаш леладе ахь, и дика агӀонаш лелае ахь, и дика гӀиллакхаш леладе ахь боху, Дала хьо Ӏалаш вариг, Дала, АллахӀ Дела хьоьца хириг, хьо Ӏалаш вариг аьлла доӀа ду иза цо деш, шайх Ӏабдул-Фаттахьа иштта ша хьехар деш волчунна деш долу доӀа ду цо иза.